Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons les exercices dans la page 28. J'approfondis le chapitre. Bien sûr, c'est les propriétés des trois matières. Donc, on va commencer par l'exercice 15, interpréter un schéma. Donc, observe le schéma ci-dessous. Donc, on va voir le schéma. On a l'équerre, on a le fil à plomb, on a un bécher, on a un liquide. Donc, la première question, qu'appelle-t-on la surface libre d'un liquide? Donc, la surface libre d'un liquide, la surface, c'est la surface de contact avec l'air. Donc, exercice 15. Donc, la surface libre d'un liquide, السطح الحر ديال واحد السائل، la surface libre d'un liquide. C'est la surface هي المساحة ديال التماس ديال داك لو liquide avec l'air. لأن عندنا هنا une surface مثلا لتحت ولكن n'est pas en contact avec l'air. Donc c'est la surface en contact avec l'air. وهي bien sûr qu'est-ce qui caractérise les liquides. La deuxième question, quel est le rôle du fil à plomb et de l'équerre? شنو هو الدور نتاع هاد لافيل هادي؟ علاش جبنا هاد لافيل؟ وشنو الدور نتاع l'équerre؟ Donc la fil, donc بالنسبة la fil, donc هذه la première question. La deuxième question, donc شنو هو le rôle? Donc le rôle, الدور نتاع le rôle de la fil à plomb c'est d'indiquer la direction verticale. La direction يعني باش كنحددوا la direction verticale نتاع verticale على اساس باش غادي نحددوا la direction horizontale. ou l'équerre c'est pour définir ou indiquer. Donc l'équerre يعني الكوس l'équerre pour indiquer la direction horizontale. indiquer باش نحددوا الاتجاه الأفقي. ولا فيل à plomb باش نحددوا الاتجاه العمودي horizontal. Donc horizontal. Donc la troisième question, que peut-on conclure pour la surface libre du liquide? إذا شنو نقدروا نقولوا على هذا السطح الحر نتاع هذا لو liquide. Donc السطح الحر نتاع هذا لو liquide, donc la surface plane, la surface du liquide, la surface libre au repos, la surface libre du liquide au repos في حالة سكون est plane et horizontale يعني مستوية وأفقية. لأن تقدر تكون مستوية وعمودية، تقدر تكون مستوية ومائلة، ولكن هنا في هذه الحالة إلي بلان يعني مستوية هذيك المساحة، وأفقية يعني ماشي عمودية. وفاش كنقولوا بلان
اذا باش نفرقوا عندنا بلان ما دايراش هكا، هادي دابا ني با بلان، هادي بلان. اوريزونتال يعني جايه هكا ما جايش هكا وما جايش هكا، دونك هذا هو المقصود. دونك خصنا نفرقوا بين بلان اي اوريزونتال. دونك هادي سي اون بروبريتي ديال لو ليكيد. دونك غادي نمشيو لا سيزيام كيسيون، انتربريتي اون اكسبيريونس. غادي نديرو التأويل نتاع واحد التجربة. هاد التأويل بطبيعة الحال كنديروه في المنهج التجريبي فاش كنكونو نفيريفيو لي زيبوتيز، كنديرو هذا التأويل هذا. دونك سعد ا انفيرمي un certain volume d'air dans une seringue bouchée à son extrémité, voir le schéma. إذن سعد يعني ملأ هذا السيرانغ، يعني جر البيستون، وفاش جر البيستون دخل هنايا لاغ ستدير الهواء، ومن بعد غادي يبلع لو بوشي، يعني الفوهه نتاع ديك السيرانغ. لا بروميير كيسيون، comment faire pour que l'air emprisonné dans la seringue bouchée prenne moins de place. إذن شنو خصنا نديرو باش هذاك لاغ اللي كاين لداخل ياخد غير اسباس، غير شويه د لاسباس. دونك كيسكون فا فير؟ اذا باش نحصلوا على واحد لو فوليم ولا داك لاغ ياخد un peu de place, moins de place. Donc qu'est-ce qu'on va faire? Donc on ferme l'ombre de la seringue. إذا غادي نسدو الفوهة نتاع المحقنة et on pousse le piston. دونك في هاد الحالة بيان سور لو بيستون غادي تبوسا. دونك هنا غادي نكونو مبلعين هنايا مثلا، وغادي ناخدو لو بيستون غادي نضغطو عليه وغادي تضغط، وهكذا غادي ناخدو دونك لاغ غادي يشد واحد لاسباس اقل. دونك هذه هي لا كيسيون. لا دوزيام كيسيون، quelle propriété physique utilise-t-on؟ يعني هنايا اعتمدنا على اي خاصيه. شنو هي الخاصيه ديال هاد الغاز اللي خلاتنا اننا نعرفوا بانه الي دونك بيان سور لا. دونك quelle propriété utilise-t-on؟ دونك on utilise، اذا كنستعملوا la propriété، يعني la propriété du gaz ou de la compressibilité des gaz. Donc هكا تجي الجملة أفضل. de la compressibilité. إذن la propriété de la compressibilité d'un gaz. و l'air c'est un gaz. donc استعملنا الخاصية ديال لي غاز هي la compressibilité، بأن الغاز les gaz قابلة للانضغاط، الغازات. Donc on passe à l'exercice 17, interpréter une observation. Donc on prend 3 verres identiques en verre transparent. غناخدو 3 ديال الكؤوس مكونة من زجاج شفاف، وهاد الكؤوس بحال بحال. On remplit le premier verre à moitié avec de l'eau, le second avec de l'huile, le troisième avec du sucre en poudre. إذن الأول غادي نديرو فيه الماء نص ديال الكاس، الآخر غنديرو فيه نص ديال الكاس ديال الزيت، والآخر غنديرو فيه نص ديال الكاس ديال سنيدة. Donc la première question, observe-t-on dans les 3 verres une surface libre؟ واش غادي نشوفو في هاد 3 ديال الكؤوس
واحد لا سيرفاس ليبر بيان سور. دونك غادي نوبسيرفيو 3 ديال لي. اذا l'exercice 17 on observe 3 surfaces libres، يعني 3 ديال السطوح حرة، ولكن كل سطح كيفاش داير. لا دوزيام دونك دابا غنطبقوا واحد l'expérience. On incline doucement les verres l'un après l'autre. Comment se comporte la surface supérieure des contenus؟ إذن إلا خدينا وميلنا دونك 3 ديال الكؤوس اللي هي ايدونتيك، وكل واحد على اش غادي يحتوي. دونك هنايا كلنا شنو كاين عندنا؟ لو، وكاين الويل، وكاين لو sucre en poudre، سكر مطحون. اذا بالنسبه للو qu'est-ce qu'on va observer؟ دونك لا سيرفاس كيفاش غادي تجي؟ دونك غادي تجي بهذا الشكل هذا. بالنسبه للويل كذلك، بالنسبه للزيت، بالنسبه لا بودر غادي تكون بحال هكا تقريبا، غير مثال. لان ما غاديش نميلو حنا بزاف، بحال هكا غناخدو واحد لو بيتي اوبجي وغادي نحطوه هنايا وغادي نميلو ونشوف. دونك qu'est-ce qu'on va remarquer؟ Donc lorsqu'on va incliner, comment se comporte la surface؟ دونك لا سيرفاس هنايا كيفاش غادي تولي؟ غادي تولي horizontal، بلان horizontal. دونك بلان هذا بالنسبه للو. بالنسبه للويل كذلك بلان horizontal. بالنسبه لا بودر ني با بلان، ماشي ضروري غادي تكون بلان، تقدر تكون ولكن ماشي ضروري، حيت ماشي خاصيه ديال لا بودر. لا بودر سي ان سوليد ديفيزي. دونك ني با بلان et n'est pas horizontal. علاش دابا هما كيقولوا لنا هادشي؟ على كيقولوا لنا زعما هاد لا بروبريتي هي ديال لي ليكيد. هذا سي ان ليكيد، هذا سي ان ليكيد، هذا سني با ان ليكيد. دونك لا سيرفاس بلان اي اوريزونتال هي هادي. مهما ميلتي الكأس كتبقى لا سيرفاس ديما بلان اي اوريزونتال. Donc, ajuster les niveaux. Sur le schéma ci-dessous, on verse lentement de l'eau contenue dans un bécher, dans un air-ligneux. غادي ناخذ البيشير وغادي نكبوه داك السائل اللي فيه الماء وغادي نكبوه في l'air-ligneux. Donc, refais le schéma en représentant la surface de l'eau dans les deux récipients. La flèche indique le niveau d'eau dans l'air-ligneux. دونك هنايا شنو مطلوب مننا؟ غادي نرسمو المستوى نتاع الماء كيفاش غادي يكون، بيسك عندنا سي ان ليكيد وحنا كنعرفوا لو ليكيد lorsqu'il est au repos la surface plane la surface اللي كنسميوها لا سيرفاس ليبر كي est en contact à l'air. دونك هاد لا سيرفاس كتكون بلان اي اوريزونتال. دونك هكذا غادي تجي. دونك غادي نمشيو l'exercice 19, le gaz roux. Le professeur de physique-chimie réalise l'expérience ci-dessous. Le flacon inférieur, le flacon inférieur, c'est-à-dire l'air contient un gaz roux qui يحتوي على هذا الغاز بهذا اللون اللي كنسميوه roux. ديوكسيد دازوت، هذا سميتو لو ديوكسيد دازوت، هذا غاز ماشي سائل. دون لا كولور اي روس، لا كولور نتاعو غوس. اي لو فلاكون سوبيريور كونتيان دو لير. اذا لاحظوا هنايا دابا هنا شنو كاين؟ كاين لير الهواء، وهنايا كاين ديك ديوكسيد دازوت.
de dioxyde d'azote. D'accord? Et les deux flacons sont séparés par une plaque. وهنا كاينه une séparation. كاين هنا واحد الفاصل كيفصل le dioxyde d'azote على l'air. Donc, on retire la plaque et on observe. غادي نجروا هاد لا بلاك شيئا فشيئا تدريجيا وغادي نلاحظوا. Donc, une fois la plaque est retirée, l'instant فاش غادي نجروا la plaque complètement, quelle est la couleur contenue du flacon supérieur? شنو هي la couleur اللي صبحات عندنا في هاد لو flacon هذا؟ Bien sûr, la couleur rousse. Donc, شنو غنقولوا؟ Donc, le flacon supérieur, donc 19. Donc, le flacon supérieur donc la couleur, son contenu, يعني المحتوى نتاعو devient أصبح avec une couleur douce. C'est la même couleur, bien sûr, ديال le flacon au-dessus, au-dessous. Donc B explique ce qui s'est passé lorsque la plaque de verre a été enlevée. إذا شنو وقع؟ هنا غادي نستحضروا لا بروبريتي ديال لي غاز. شنو هي لا بروبريتي؟ هو أن الغازات تنتشر. يعني أن الغاز qu'est-ce qu'il occupe? Il occupe l'espace qui lui est offert. Donc هنا شنو غنقولوا؟ Le gaz du dioxyde d'azote s'expansible. Donc شنو غادي نقول؟ Donc s'expansible. S'expansible, c'est-à-dire se développe, يتوسع. حيت هذه c'est une propriété ديال les gaz. Le dioxyde d'azote c'est un gaz. Donc s'expansible est offert. إذا كيتوسع. Donc هنايا donc ما غاديش نقولوا est offert, غادي نقولوا et prend. Donc prend l'espace et prend tout l'espace qui lui est offert. Tout l'espace qui lui est offert. يعني داك الاسباس اللي عطيتيه كله فتحتي ليه المجال في الاول كنتي مضيق عليه المجال. كان هو يعني محصور في داك لو بروميي فلاكون، ولكن حتى حنا حيدنا لا بلاك وهو لقى واحد لا فويت صافي هو ينتشر. اذا هذه سي اون بروبريتي. لو انه كان عندنا هنا ان ليكيد، واش كان لو ليكيد غادي يطلع لو دوزيام فلاكون؟ امبوسيبل. او لا كان عندنا ان سوليد هنا، دونك il peut pas دونك لان من خصائص لي غاز انها كتنتشر سو ديسبيرس donc la dispersion. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les trois états de la matière, les propriétés نتاعهم. Donc la prochaine fois, on va voir une autre leçon, une nouvelle leçon dans ce livre ou ce manuel Étincelle physique-chimie, première année d'enseignement collégial.